Enw hi ydy Kate. Ac enw fo ydy Elgan. Dwi yn chwarae cymeriad sy'n gymeriad eitha amyneddgar, cyfeillgar ac yn dilyn lot ar y cychwyn, ond pethau'n newid erbyn y diwedd, a'i enw fo 'di Cai. A dwi'n chwarae um, Nancy, so merch bach direidus, mentrus, sy'n hoffi cael lot o hwyl ac yn benderfynol iawn, dwi'n meddwl. Atgof cyntaf fi o'r theatr um, ydy gweld sioe Barti Ddu yn Canolfan Celfyddydau Aberystwyth. Um, a bod yn rili really bell yn ôl ond yn edrych lawr ar yr llong a bod yn really excited am hwnna. A gweiddi, Barti Ddu! Barti Ddu! Do, yr un profiad cyntaf dwi'n gofio ydy Joseph and the Technicolor Dreamcoat. Dwi 'di anghofio be' 'di hynna'n Gymraeg. Ond o' hwnna yn Venue Cymru a dwi jyst yn cofio ar y diwedd o'dd 'ngheg i fatha Yym so fy hoff anifail oni bai am eliffant yym yw pengwin. Yym ac i fod yn specific o ran penguins yym yr emperor penguin. Dewis da. Yy hoff anifail fi heblaw am eliffant ydi yy mwnci bach ma' ma' Ross yn friends efo a dwi dal 'im yn gwbo su' ma' pronownsio fo ond rwbath fel cappuccin neu capuchin neu cappuccino. So, be gallai dy gynulleidfa ddisgwyl o fi di fi? Fi di fi? Oh, gosh.